Haino hai tini Kokborok media ni bwskang ma basa phiyokha. Tini chwng 6 tarik September 2024. Tini phungni simi chwng bishes khai South tei Gumoti o lai thangnai twi kotoro derao klaijak, kebo nok nukhung kwmakha, kebo bihik bwsa kwmakha, kebo ba masa manwi wngwi tongbaikha. Omo hai khwnawino chwng puilani simino chwng chengkha, bishes khai chini Khumulwng amchaini chini jara sorkarni sebuk khai tongnairok, chini ADC ni specially TF rok. Aboni loge loge ang tongo sak baithang EM education, chini MDC tongo Ganesh Babu, chini ex EM tongo, chini jotoni se senior ata Sidi Rupini. Omo hai khlai chini TF rokno twiwi borokni je contribution, je chwngbo kisa misa je remind bai, chwng tini puila o nukha Devipuro, aro khoroktham chini Chakma somprodaini chini bororok nukhung kaisano khoroktham thwi thangkha. Borokno thangwi chwng kisa misa yapharkha, mairum maikha yapharkha, aboni loge loge a gana ginini nok baijak rokno bo chwng chubakha. Aboni yagulo chwng thangkha yango Gardango thangwi nai lai thangnai o 22 tarikho je harwa kakhlai je thwijaknai rokno bongni simalwngo chwng thangkha, bongni nok naikha. Aro bahaino belai kheno uanama singsa chini bororok. Aro bahaino chwng thangwi nai prai 19 poribarno chwng rang puisa rimaya phano mairum maikha muikhwtwng. Tai o thwijaknai nukhungno bo chwng ja manmani chwng khoksa khoknwi chwng je rwmani abo chwng riwi kapkha. Aboni pore chwng thangkha yango Salthang Monuo. Aro bo chini bororok kwbangma soronarthi tabuk tongbaikho. Aro bo thangwi chwng omo hai kheno chubakha. Hingkhe tini chwng paithago omo Dakmura, Kuaimura bisi, mo wngkha Killa block, hingkhe mo Bagma Bidhan Sabha Kendro. Oro bo haino chwng khwnawi chini borom gwnang CEM saheb bai ang miyano jogajog khaikha. Chwng to ayang o thangwi tongo, chwngno kisa location sari, hingkhe bo loge loge no saka. Samani pore hingkhe tini chini tabuk je zonal ni chairman Jyoti Jamatia bai jogajog khaikha, bo bwsa sorai himnani thangkha. Chini block president borom gwnang tabuk kwtal Subodh Kumar Jamatia bai tei bini logi song tei chini leaders rok phaibikha. Omo hai khaino chwng paithago chwng oro tini borokno ja manmani 27 ta poribar no kisa kanjaknai ba chini chajaknai manwi rok chwng kisa rikha. Thinango bo chwng omo hai kheno rinani bagwi chwng chai tongnai, bishes khe chini Khumulwngni omo kaisa unity hai wng tongkha, kaisa SHG group hai wng tongkha. Ang tini nongni bisingtwi ang tini koina muchungo. Kha gwnang, maya gwnang, kwbangma chini bororok tongo. Chabaya nwngbaya, chabo chabaya nwngbo nwngbaya, kebo rang puisano thwimani yagulo logi twlangwi manya. Kintu chwng tini jodi kisa misa jodi komo hai khe yaphar paikha hwnkhe, kebo nahai ba Bhagwan Ishwar chwngno ontoto naharano ao. Mai khuima jora kisa phano mai bwtwi phang khani man phaikha. Bini bo kaisa bumung nai. Hingke aboni bagwi no chwng tini nokni media rok bisingtwi koyo. Phaidi, chuba phaidi. Phaidi, ri phaidi. Rinai borok bo manmang se tongo. Je borok ri maya, tongwi no riya hingke bo. Tei se bo se bipodo se khlaio. Aboni bagwi no ang koinai, phaidi, kha kuar, kha kwthar, ebong ekdom chini Tiprasa hwnwi nai phaidi, buini bwsa bai bwsa khe bwswk maya nanglai. Tini twi ri phaidi, wngya khe boi ri phaidi, wngya khe khata ri phaidi, kolom ri phaidi, kwbangma chwrai rokni boi, khata, kolom kwrwi kha. Gabutwi rokno chwng jodi chuba phaikha hwnkhe, chwng chini borok rokno bongni thinang rok kaisa kasai mannai. Je loss wngkha abo to tai kiphilwi manya. Hai phano chwng ja manmani chwng kiphilnai. Chini bubagra sao, norok nogo ta tongdi, thangdi. Jotto jani jani elaka o thangwi nai. Nini elakani phataro bo nwng mankha khe thangdi. Chini jehetu West to aswk affected ya. Yango bisi affected wngkha. Jar karone chwng Dumbur Tumbur theke suru khai chwng motamuti je mansak chwng o thinango bo tei koyek din bisingo chwng amtwi rok khe phainani bagwi chwng saitok lainai. Ang asa khaio, chwng ta jara tini oro phainai rok, borokno bo jara yapharnai rokno bo ontoto hambai ma rwo, tini mairum rwnai, tini dal rwnai, tini moso rwnai, tini berma rwnai, akran rwnai, ri rwnai, borokno bo hambai ma rwo. Obo to saichung ni bai to phan wng maya, pal hwnkhe sal. Saichung gaba swk maya, pal hwnkhe sal. Abo twino chwng swrwngna nango. Chwng chini thinangno, chini tabukni phainai chwrai rokno chwng omo phwrwng khlai ya hwnkhe, bahai khe borok rwngnai ba? Borok tabuk media ni jug, tabuk phone, Android phone twi laijak mang. Khula khe naio, sabo tam khai, tam tang, abo twi rok. Bubagra sao, je nok ekdom pura damage wng thangkha, bono pura tin rijaknai, rajya sorkar no bo saka, rajya sorkar 1,20,000 nai, jara half rwnai abo hisab khaino rijaknai, rubber nosto wngnai rok, khetoni mai nosto wngnai rok, keboni tongko, tongko, tamni bono khoi khoti wngkha, aborokno bo sorkar tabuk hisab khai tongo, prai 15,000 koti Tripura o aswk, mane, tini prai 1983 salni simi, 83 o ekbar kotor wngkha, aboni pore budai 93 o waisa wngkha na. Aboni pore omo khe joto kotor. Boni bai joto se bisi khoti wngkha bwswk 15,000 koti rang khoros wngkha. O rang jori mankha khai chwng protekti elakani ban baimani, lama baimani, bridge baimani, school baimani, nok baimani, joto kichu chwng khlai rimani chwng asa khai. Hambai. Belai no hambai. Karon chini oro jaga o lai thani 22 tarik ni je kotor ha kuagwi thwimani jaga. Joto borok chini bubagra borok phai sok phaikha, o spot o phaina phaikha. Abono karwi tini chini ADC ni EM, Education ni EM Sir Rabindra Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, hingke Khumulwng ni Employee Association, hingke chini local ni joto je Tipra Motha ni warriors tongnai rok. Oro jaga o phaiba haino hai mui kwthwng, mairung, rignai, kamchwlwi, ritrak jotono borok tini chuba phaikha. Ang elakani borok wngwi je omo hai biyalo tongnai borokno chubamani bagwi ang belai khe bwkha tongthokha. Hingke je borokno chubajaknai rok, borok bo belai khe bwkha tongthokjak. Borokno je mansak chini EM sir rang puisa bo kwlangkha. Hingke borokno je nangma swk chuba maya phano, je borokni phare tei je chubajakma bai elakani borok, je chubajaknai borok, borok bo belai khe khusi wngjak. Sorkarni bwkhaktwi le chubajakha sir oro? Sorkarni bwkhaktwi oro chubakmani hingke to kisa misa mairok charijakmani, abono tak porjonto borok kunu rang maya kho. Je thwimani bokhrogo, khoroksani bokhrogo 4 lakh khe rang maina hinmani, ang tabukno bono swngwi naikha. Borok se borokno tak porjonto rang kunu dai rijak ya kho. Tei kaisa uanama hinkhe borok rang rijak phano bo jaga o nok tang sinai, nok tangnani jaga kwrwi, oborok bo borok salaijago. Tei kaisa hinkhe tabuk borok je document to joto ha bisingo no kwlaijak. Rang puisa government beneficiary je kono ba benefit nana hinkhe to nini proper document to khai nangnai. Tabuk o document swnamthaini se tabuk borokno tosilo bai phone khai rang sanjak tongo. Je chwngno rang rok phaikhe haikhe no document maya hinkhe bai khe survival khainai borok, bai khe survive khainai. Tei abo twi tabuk ang local chini SDM sir bai kok salainai. Khe borokni yago, borokni saka o jate omo hai khe majra ta khaithung. Bo kisa misa sorkar bon khai document properly swnamwi borokni je manthaino manthok hinwi ang sorkarno bo koinai. Obo bo kami kwlai sir? Obo khe OC Tripura kami, Gardang panchayat ni, chini Santir Bazar ni Bilmani border. Obo actually tabuk ang bacha tongmani khe abo Bilnani kwlaio, nani uklogo hinkhe bo Santir Bazar kwlaio, emon. Hambai.